What do you mean he's unstoppable? You are superior to him in every way that counts. You are better trained, better equipped. You outnumber him at least 20 to 1. Do your job. So, mei Alte, kannst du mal die Klappe halten? Ich muss mich doch konzentrieren. Wegen den Herrschaften. Wow. Was ist denn da drin? Ach so. Abkürzung. Wahrscheinlich geht's wieder uff. Ja, wart einmal. Es kommt nämlich gleich wieder die Granatennummer. Wissen wir ja. Ja, komm, wirf deine Granate. Was? Gar keine. Es ist zu ruhig. Was war das jetzt? Ich glaub, mir hat soeben ein Phantom erschossen, ha? Wo ist denn der hergekommen? Da ist er, ja. Der Lümmel. Gott, wer ballert? Ach, da hinten. Ja, wart einmal. Das war nicht die feine Art. Der ist da hinten. Kann ich den überzeugen? Ja, pass auf. Was sagt er? Kumpel. Ja, was jetzt? Halt der schon um, gell? Alter, schön, alles verstreut. Ja, gut. Der Schwierigkeitsgrad ist ziemlich hoch geworden, gell? Kann ich schon sagen. Ja, sag mal, was mach ich denn, wenn ich keine Granaten sehe? Leider juckt es den nicht. Das ist das Problem. Deckung! Nochmal. Tut mir leid, aber es ist scheiße. Ich muss meinen Painkiller sparen. Ich hab bloß drei Stück. Jetzt aber. Ja, so, mir darf das wahr sein. Wie viel Kugel schluckt denn der? Komm, Kumpel. Kommt er nicht? Oh, feige Sau. Jetzt hau ich ab. Hat begonnen. Geh runner. Komm schon. Jetzt aber. Komm her. Okay. Bin weg. Hey, das kommt da. Ja gut, niedergestreckt. Den hab ich ebenfalls niedergestreckt. Jetzt sollten normalerweise nach Adam und Riese gar nicht mehr so weit da sein. Möchten nicht da. Pass auf. Das war dein Fehler. Noch einer. Ja, darf das wahr sein? Jetzt hab ich die anderen zwei Bauern erledigt. Dafür streckt mich der vierte nieder. Ja, komm. Komm schon. Deckung. Wo bleibt Nummer 2? Ja, komm. So weit war das net, gell, Kumpel? Da is er. Komm schon. Nummer 3 kommt und Nummer 4. Bin weg. Holt's gleich, pass auf. Au. Ja gut, es war wieder net schön, gell? Wieder einiges eingesteckt. Und keine Painkiller mehr. Aber diese Herrschaften, die sind sehr treffsicher. Den kommst nicht aus. Was is denn das? Geil, schön. Voll da oben. Nicht, oder? Was is denn das? Soll ich mich hinsetzen oder was? Was treibt er? Wo schaut er hin? Teppich kaputt. Ach so, ein Knopf, schön. Ja und? Ach so, der da. Wow, schön. Du Rennviech, bleib stehen. Roger that. Attempting to land now. It's gonna be tricky. Okay, Bossfight. Ich muss das machen. Schließt allerdings voraus, dass ich triff. She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that mast. Wow, schön. So, hab ich umgenietet. Also muss das Ding wegschießen. She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. Und dann die Gegner erledigen. Don't like the look of that mast. Scheiße. Die schießen mit Granatenwerfern. Don't like the look of that mast. Halt einmal die Klappe. Liftoff in 1 minute. Moment, komm schon. Ich brauch einmal die da. Liftoff in 45 seconds. Scheiße, ich muss. Pass mal auf. Ich muss das irgendwie treffen. Und da drüben. 30 seconds to liftoff. Ja, und jetzt? 15 seconds to liftoff. Is doch noch eins, nicht, oder? Normal nicht. Okay, ready to lift off in 5, 4, 3, 2, 1. Scheinbar bin ich gescheitert. Aber warum? Das ist die Frage. Liftoff in 1 minute. As the wind dies down. Don't like the look of that mast. Ja, sag einmal. Was für ein scheiß Bosskampf, gell? Don't like the look of that mast. As the wind dies down. Alter, der Bosskampf lässt zu wünschen übrig. Und dann quatscht er. Liftoff in 1 minute. Gespeichert. Ja, pass auf. Normalerweise muss ich grad das Ding abschießen. Zumindest hätt ich das so in Erinnerung gehabt. Liftoff in 45 seconds. Also, wart, das muss ich machen. They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger. And then it was all over. The storm seemed to lose its frenzy. The ragged clouds gave way to the stars above. Max Payne, this is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. We've got the building surrounded. Throw down your weapons and lie down with your hands behind your head. A bit closer to heaven. The cops' voices were distant and muted. Freeze! NYPD! Hold it right there! My ghosts released me from their haunting. Down below, New York City glittered like diamonds on black velvet. You gave us one hell of a ride. Take him down to Central Booking. You heard the man. Woden was there in the crowd, standing by the sidelines. It wouldn't be over till the man with the patch would say so. He'd say the right words. I knew he would. He'd better. Woden grinned smugly. It was the grin of a winner. That made two of us. Jawohl, und das war's mit Max Payne. Und ich muss sagen, der Schwierigkeitsgrad hat mir ordentlich eingeheizt. Zudem tät mich interessieren, wie oft ich gestorben bin. Ich hab ja einige blutige Abgänge gehabt. Aber es war ein Riesenspaß. Okay, jetzt kommt auf jeden Fall der Abspann. Und ihr könnt abschalten, denn ich hau jetzt ab. Bis dann und Servus.